أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad nexdem yiwen n dders, nezmer ad d-nini gar ddurus ineggura uqbel Remḍan. Dders-agi, amek ara nmager aggur n Remḍan i d-ileḥḥun. Mazal-as quelques jours s lehna, ncallah, ad nili ad yerzu fell-aneɣ. Bien sûr, llan wid ara s-iḥeḍren, llan wid ara yemmten aqbel ad d-irzu, llan wid ara iḥeḍren kan i wussan imezwura, ur ten-id-taf ara lɛid tamecṭuḥt, llan wid ad ten-id-taf irkelli. Acu kan, bnadem ad yili d win yebnan ɣef lecɣal yecban wigi, ad yili yeẓra, d-neqqar yeẓra, ad d-nini, ad yessers iman-is seg wid ahat ur t-id-yettaf ara Remḍan, neɣ ahat ur t-id-taf ara lɛid tamecṭuḥt. Ḥedd deg-neɣ ur yeḍmin iman-is belli ad t-id-yaf uzekka. Acu i ilaqen di liḥala yecban tagi? Bnadem ad iqeɛɛed iman-is, ad iṣeffi iman-is, ad yerrigli les comptes-ines. Aggur n Remḍan ittheggi-yas ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم deg waggur iɛeddan, deg Ṛǧeb. Aql-aɣ deg ussan ineggura n Ceɛban. Netta deg waggur n Ṛǧeb, deg mi ara yekcem Ṛǧeb, netta yettpripari-yas i Remḍan. Mačči am nekkni nettpripari-yas s leswaq. Ad tafeḍ tura leswaq ussan-agi ineggura, ad tafeḍ zemmen. Ad tafeḍ les prix n sselɛa wwḍen ar lḥedd-is. Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام d wagi d aɣbel aneggaru. Yerna yella, nezmer ad nini d igellil ula d netta. Ur yelli ara d amerkanti s lmefhum n tura. Walakin lɣina deg wul, akken i ɣ-d-yettweṣṣi ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, d wakken llan ṣṣaḥaba di lɛahd-is. Aṭṭan-agi, melmi i yuɣal Remḍan d ccekliyat, ma akka ara d-nini di lweqt-nneɣ, zlabiya d qelb-luz, yebda-d asmi i tekfa la génération tis tlata, après Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ila ɛaṣer nnubuwa, neɣ ɛaṣer ṣṣaḥaba, ila ɛaṣer ttabiɛin, yeɛni arraw-nsen, la génération juste i d-yerzan, neɣ i d-ilulen deffir lɛehd-nni n Nnbi akked ṣṣaḥaba, tella yiwet la génération nniḍen qqaren-asen tabiɛi ttabiɛin, leḥfad. Akka d arraw n warraw-ik, la génération tis tlata. Amek i tt-ḥesben yimnuda di ddin? 100, 100 sna. Qqaren-as tlata lqurun lmufḍala. Tlata leqrun imezwura, si lislam tedduḍ-d ar da, après lqern wis rebɛa, tkumaṣi mbeɛd liḥala tettenqas, tettbeddil, armi d-newweḍ ɣer liḥala yecban tagi. Ccɣel-agi n lmakla d ccrab yebda-d si lɛehd-nni wis tlata. Asmi tekfa la génération tis tlata, truḥ-d la génération tis rebɛa, deffir n tmettant n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yebda-d umbeɛd lɣaci ttwalin Remḍan d učči, d tissit, d les décors, d ccbaḥ, d wayen yeɛnan le mouvement. Nekkni ad d-nini di lweqt-nneɣ ur nɣeffel ara ɣef ccɣel-agi, c'est très important. Meɛna ilaq ara ɣ-issufeɣ leɛqel. Acu ɣ-iḍerrun nekkni di lweqt-nneɣ, issufeɣ-aɣ leɛqel. Bnadem ma yeffeɣ-it leɛqel, ur yeḥṣa ara acu ixeddem, ur yeẓra ara anwa abrid i yetbeɛ, neɣ ara yetbeɛ même, ur yeẓra ara même anwa abrid ara yetbeɛ. C'est pour ça, Nnbi صلى الله عليه وسلم ideɛɛu yiwen n dduɛa, yeqqar-ak: اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. Ya Ṛebbi, ncallah, ad nili d imuddiren, d wid ara iḥeḍren xas uma yiwwas neɣ yumayen deg waggur n Remḍan. Ideɛɛu: A Ṛebbi, barek-aɣ deg waggur-agi n Ceɛban, rnu i leɛnaya-k, neɣ ttxil-k a Sidi Ṛebbi, ma ur ɣ-tesseḥḍareḍ xas uma yumayen neɣ tlet yyam deg waggur n Remḍan. Meqqar ma yemmut, yemmut ddaw leɛnaya-nni n Remḍan, ad tecfeɛ deg-s. Lmumen, bien sûr, yefka-as-d Ṛebbi ass n lǧumuɛa, yefka-as-d Remḍan, yefka-as-d lɛid tamecṭuḥt, yefka-as-d lmunasabat anda ma yella yemmut, balak ad tixfif fell-as taɛkumt. Ihi tis snat, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettebdad s lɛibadat. Et surtout lɛibada n Remḍan, parce que Remḍan d lɛibada. Yettheggi-as deg Remḍan. Ad selleɣ mliḥ i wawal yeddawar belli ur iǧuz ara ad tuẓumeḍ après 15 di Ceɛban. Ur t-id-yenni ara Nnbi. Au contraire, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettuẓum qrib aggur. Wa ṣṣaḥaba, wa ahl lbeyt, neɣ axxam n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tilawin-is, arraw-is, ttuẓumen qrib aggur, qrib. Zeɛma d waḥed 25 jours neɣ balak kter. Am acki d Remḍan, am acki d aggur n Remḍan, walakin yesseḥrem ad tuẓumeḍ ass-nni aneggaru n Ceɛban, parce que azekka-nni d Remḍan, bac ad yili séparé gar Remḍan d wussan nniḍen. Akken yesseḥrem ad tuẓumeḍ ass n lɛid tamecṭuḥt, bac ad yili Remḍan différent, ad yili Remḍan, c'est un devoir, yesɛa lqudusiya-ines, yesɛa amkan-is, ad yeqqim d Remḍan. Ur s-nessexlaḍ ara Ceɛban deg Remḍan, akken neqqar s teqbaylit. Uẓum, win yenwan ad yuẓum, ad yuẓum alma d ass aneggaru n Ceɛban. Ayen umi tzemreḍ, tzemreḍ ad tuẓumeḍ yiwwas, uẓum, tzemreḍ ad tuẓumeḍ yumayen, uẓum, tzemreḍ ad tuẓumeḍ 20 yum, yelha. Lmuhim, ass-nni umi neqqar nekkni laylet ccekk, ur ilaq ara ad yuẓum bnadem. Ass-nni n laylet ccekk, melmi ara d-diklarin akken azekka d Remḍan neɣ sell azekka, ass-nni ur ilaq ara bnadem ad yuẓum. Bac akken ad yili iban Ceɛban weḥd-s, Remḍan weḥd-s. Ad nuɣal ɣer les problèmes sociaux i d-iḍerrun tura di lweqt-nneɣ. Ṛebbi ɛezza wa jella yemmeslay-d ɣef Remḍan s sin wudmawen. Yenna-d ṣṣawm, yenna-d ṣṣiyam. Di taɛrabt yella umyarad. Axaṭer Lqur'an yettmeslay-d s taɛrabt. Di tutlayt n taɛrabt yella umyarad gar ṣṣawm akked ṣṣiyam. Yella lxilaf, jbed. Mačči kif kif. Ṣṣawm ad yuẓum yimi-k. Ṣṣawm ad yuẓum yimi-k ɣef wawal. Yebɣa ad d-yini, mačči ur tettmeslayeḍ ara, ad d-temmeslayeḍ ayen iḥubb Ṛebbi neɣ zemma aqemmuc-ik axir. Ad d-temmeslayeḍ ayen yelhan, ayen imelḥen, ayen iweqmen, ayen iwennan. Ma d-temmeslayeḍ ayen ara iɣeḍben Ṛebbi, c'est pas la peine. Wagi neqqar-as ṣṣawm. Ad d-kritikiḍ deg wayeḍ, neɣ ad tettxedmeḍ nnamima, neɣ ad teskiddbeḍ, neɣ ahat ad tzeɛfeḍ, même. Wigad-agi akk yugi-tent Nnbi, yugi-tent Ṛebbi, yugi-tent ddin. Yeqqar-aɣ-id mačči min axlaq lmuslim. Au contraire, daɣen-nni, nezmer ad d-nini d l'occasion i d-yefka Ṛebbi subḥanahu Remḍan i bnadem ad iderreb iman-is. Parce que Remḍan d l'école, d aɣerbaz i win yebɣan ad yelmed la personnalité n tneslemt deg-s. Win yebɣan ad yesɛu ccexṣiyya lislamiyya. Win yebɣan ad yesɛu ccexṣiyya-nni yebnan ɣef Ṛebbi d Nnbi, yebnan ɣef tidet, ɣef ṣṣfa d nneyya. Dagi ara yetɛellem ṣṣawm. Yemma-tneɣ Meryem ɛalayha ssalam, asmi i d-turu neɣ i d-teǧǧa Nnabi Ɛisa ɛalayhi ssalam, yenna-yas-d yiwen wawal, Sidna Ɛisa asmi d-ilul, yenna-yas-d i yemma-s, yenna-yas: "وكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا." Atan as-yeqqar: "Ečč, ssu, rnu xas ur ttewqam ara aɣbel i leɛmer-im, ur tqelliq ara, ur teqqar ara belli d tacmat, neɣ ẓram amek lmujtamaɛat amek i ttwalin lkuṭi-agi." Ini-as, ma yella temmugreḍ-d albaɛḍ n lɛibad, ini-as, aql-i uẓameɣ ass-agi-ni, ur ttmeslayeɣ d yiwen. Ṣṣawm i s-tenna, mačči ṣiyaman. Ur s-tenna ara: "إني نذرت للرحمن صياما." Ini-as: "إني نذرت للرحمن صوما." Donc, uẓameɣ ɣef wawal, ɣef yir awal. Qqaren-as même di lemtul n teqbaylit: "Lǧerḥ iqqaz ay ḥellu, yir awal iqqaz ay rennu." Yettaǧǧa-d la trace, yettaǧǧa-d lǧerḥ, ur iḥellu ara. Ɣef wayagi i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ddwa. Attan deg waggur n Remḍan, isemma-yas ṣṣawm. Lḥadit lqudusi i d-ittmeslay Sidi Ṛebbi i Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef Remḍan. Yenna-yas: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. Ur s-yenni ara إلا الصيام. Akk lɛibadat ara yexdem umdan i yiman-is, am tẓallit-is, am remṭan-is nniḍnin, yettma mi ara yuẓem si lefjer ar lmeɣreb, yelha-yak i ṣṣeḥḥa-k, yelha-yak i keččini, laxert-ik. Yenna-as: ḥala ṣṣawm, ala win yettuẓumen ɣef wawal, فإنه لي, yenna-yak Sidi Ṛebbi, i nekki, وأنا أجزي به, d nekk ara k-yefken, nekk ara k-ixellṣen. Uẓum ɣef wawal, nekk ara k-ixellṣen f remṭan-nni-inek. Llan msakit lɛibad yewwḍen ur zmiren ara ad ṭṭfen awal. D lehlak, llan lɛibad d lehlak. Aḥlil. Ttruḥun ar les psychologues, syin ad iwali iman-nsen msakit, ad s-inin aḥlil. Mi atan yefka-d Ṛebbi ddwa, mi ara truḥeḍ kan ad d-tiniḍ awal ur ilaqen ara, neɣ ur yelli ara deg umkan-is, mmekti-d ay amdan belli aql-ak tuẓameḍ. Ah, sagi uẓameɣ. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-aɣ-d yiwen lḥadit ay icekk-it: من لم يدع قول الزور والعمل به. Yenna-yak win werǧin yeǧǧa yir awal d lxedma s yis diɣenni, yeskiddib, yerna yettaker, yerna yeḍlem, yerna iḥeqqer, yerna ixeddem lɣiba, yerna ixeddem nnamima, yerna yettkritiki di lɣaci, yerna yessamas di leɛraḍ n lɣaci, tedduḍ ɣer zdat deg lmunkarat iḍerrun. Yenna-yak: فليس لله حاجة, ur yesɛi ara ḥetta lmeɛna, في أن يدع طعامه وشرابه. C'est pas la peine ad tuẓumeḍ ɣef wučči d waman, ma d agla ur tuẓameḍ ara ɣef yir awal. Ur ttqerriḥ ara aqerruy-ik. Ma tesɛiḍ ttwab ɣur Sidi Ṛebbi, ur tesɛiḍ ara ttwab. Balak ad tesɛuḍ di ddunit, balak ad tesɛuḍ kra n wayen ilhan. Ad d-tiniḍ axaṭer-nni Ṛebbi subḥanahu i t-id-ixelqen, d netta i d-ixelqen lkura-agi-nni, neɣ d netta i yeẓran d acu i yeḥwaǧ, amek i ilaq ad yelḥu. Ccɣel n win i d-iṣenɛen takeṛṛust, iṣenɛ-as-d zzit, ad txedmeḍ la vidange, iṣenɛ-as-d aman, iṣenɛ-as-d tipyasin n tettrunubliḍ chaque seggas, chaque ɛamayen, les pneus ilaq ad ttɛawaden chaque ɛamayen, 3 snin, bac ad tili daymen tkeṛṛust-nni vivante. Akken i ula d amdan. Ixleq-it-id Ṛebbi, yefka-yak taggur-agi n Remḍan, ilaq ad testeɛfu lmaɛida-k, ilaq ad yesteɛfu lǧihaz lɛaṣabi, lǧihaz lhaḍmi, ad terrigli la tension, kullec d k-id-iqal, bac akken à partir n waggur n Cewwal, ad d-rrunuvliḍ l'énergie, ad d-rrunuvliḍ s wacu ara tqableḍ ddunit. Dagi gar leḥwayeǧ i s-d-iprugrammi Ṛebbi lxilqa n bnadem. Ixleq-it-id, yeḥwaǧ-ik akka. D Ṛebbi i k-iprugrammin akka. Ma d agla kečč tzegdeḍ neɣ tesneqseḍ deg-s, tḍurreḍ kan iman-ik. D kečč ara tent-yaɣen di ṣṣeḥḥa-k, d kečč ara tent-yaɣen di leɛqel-ik, d kečč ara tent-yaɣen deg idammen-ik, kečč ur ttilin ara bien. Mais ma tettebɛeḍ amek i k-d-yenna Ṛebbi ɛazza wa jalla, txeddmeḍ la vidange-nni, txeddmeḍ la mise à jour-nni, lkura-k, akken i k-d-yenna Ṛebbi, ad ten-tnefɛeḍ mliḥ iman-ik di ddunit, rnu tewwiḍ amur n lxir di laxert. Tesɛiḍ yiwen uɛwin, ay arezg-ik ɣur Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla. Wagi d ayen yeɛnan amgarad gar ṣṣawm lakked ṣṣiyam. Ṣṣiyam, nenna-d, ad teqqimeḍ di laẓ, di fad daɣenni, ur tettqerribeḍ ara daɣenni ɣer ccahawat akken ma llant, ma yehwa-yas tameṭṭut-ik, alamma yedden lmeɣreb. من طلوع الشمس، من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Tura ad nuɣal ɣer le côté social i s-ttheggan medden. Ttruḥun ɣer imarciyen, awi-d ccerba, awi-d aksum, awi-d ayaziḍ, awi-d zzenǧabil, awi-d, awi-d ssiɛqa yellan akk di ssuq ad kecmen ɣer yixxamen tura. Aniwa ḍḍaḥiya amezwaru dagi? D igellil. D igellil meskin. Yerna teḥṣum ay atmaten, igellil tura ur d-yettban ara. Igellil n ṣṣeḥ. Wallah ma tfaqeḍ-as. Ḥaca ma tnudaḍ, ma yekka découvrir. La plupart n wigad-agi yessuturen deg iberdan, la grande majorité deg-sen d ikeddaben, c'est des commerçants. Ur llin ara d lmeḥtaǧin neɣ d imeɣban. La majorité tameqqrant deg-sen, zemreɣ ad d-iniɣ 90%. Llan wid yeḥwaǧen deg-sen. Mi d imexḍa, yewɛer bac ad t-id-tafeḍ. Bac ad yaweḍ ad k-d-yexdem akka, ḥṣu tewweḍ tiyita ɣer yiḍes. Ur yesɛi ara acu ara yečč. Mi llan di les gares routières, deg temdinin, dinat, anda ssuturen, anda yessekcem 600000, 700000 i wass. Keččini d axeddam ṭul leɛmer-ik, ur tessufuɣeḍ ara 200000 i wass. Deg ma ad tkerzeḍ, ad tkerzeḍ ccɣel deg wakli si ṣṣbeḥ ar tameddit, ur tessufuɣeḍ ara 200000 i la journée, netta yetteffeɣ xir-ik. Ad iqqim snat swayeɛ la gare, yewwi-d ajournée lɛali. Ad d-ihdu Rebbi. ورسول الله صلى الله عليه وسلم yeqqar-aɣ-id: من سأل الناس بغير حاجة فكأنما أكل الجمر. Inak d irrij yesseblaɛen i laxert-nsen. Ad nkemmel xir ladan, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi ad nkemmel ay atmaten, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم, win yessutren i lɣaci mebla ma yeḥwaǧ, yenna-k am win iteččen irrij s uɛebbuḍ-is. Yawm lqiyama s yuɣal d irrij. Win iṭṭalaben lemɛawna si lɣaci ur tt-yeḥwaǧ ara. Mi ara d-iniɣ ur yeḥwaǧ ara, nezmer ad d-nini يحتمل الوجهان, yesɛa sin wudmawen. Mačči xaṭer tura lɛibad akk nxeṣṣen, lixṣaṣ. Mačči ulac. Yeɛni bnadem ilaq ad yili yewweḍ ulac. Mačči ixuṣ, ulac, xaṭer lɛibad akk xuṣṣen. Win ara k-id-yefken akken lweɛd, ad tt-id-ikkes deg uɣrum deg warraw-is. Ad tt-id-ikkes meskin gar yiccer d uksum. Netta ɣur Sidi Ṛebbi, wellah ma truḥ-as, ay arezg-is. Ma yehwa-yas iṣeddeq duru, yewwi lajer meqqer ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Ma d agella, keččini tprofitiḍ iman-nni-ines, neɣ lḥenna-nni-ines, neɣ ssɛaya-nni-ines, ad tt-txellṣeḍ. U ad tt-txellṣeḍ dagi di ddunit aqbel laxert. Kul dagi aytmaten, surtout, ilaq ad nbelleɣ. Ilaq ara nɛemmed i lfasad ad yefk ixwalaf di tmetti-nneɣ. Win iwalan ccɣel am wagi, ilaq ad t-ibeddel, تغيير المنكر. Siwel i iǧadarmiyen, siwel i la police, siwel i les associations. Ilaq ad naktivi, ilaq ad nemɛawen. Maca ur yettuɣal ara i ḥedd, yal yiwen ad as-yeqqar texti rasi. Parce que tewweḍ-d akk ɣer ɣur-neɣ, en réalité, tuci-yaɣ-d irkelli. Ad d-nernu lḥaǧa deg upréparé-agi ttpréparin lɣaci. Muqlet ma ass n 27 di Remḍan tedduḍ d asawen. Amek i ttpréparin lɣaci i lɛid. Ussan imezwura ad d-tafeḍ, Allah ibarek, leǧwameɛ zemmen. Tarawiḥ, lefjer, ttazzalen akk lɣaci ɣer lǧameɛ. Ttaččaren leǧwameɛ. 25 di Remḍan, 26 ttenqasen lɣaci. Balak ad iruḥ ar ttarawiḥ ad d-tafeḍ setta sebɛa lɛibad. Wa atan deg supermarché, wa atan ad iruḥ ad d-yaɣ lqecc i warraw-is, wa akka, wa akka. Ttazzalen akk ɣef lmaddiyat-nni, ǧǧan lkuti-nni n lɛibada, ruḥen ɣer lkuti-nni nniḍen n ddunit, s wacu ara mmagren lɛid. Ssnen walu, ur ttmagarem ara lɛid maddiyen, mi ilaq ad s-tzewreḍ meɛnawiyen. Rnu ur ilaq ara k-iffeɣ leɛqel. C'est la même chose i iḍerrun uqbel Remḍan s kra n wussan i iḍerrun di lɛid. Sselɛa di lmarci, ay aytmaten, sselɛa di lmarci, d l'alimentation neɣ d ayen nniḍen, iḥkem-it l'offre et la demande. Toujours sselɛa mi ara tili drus, lmeɛruḍ yellan teqwa fell-as la demande zyada, yettaɣlay di le prix automatiquement. D ssuq i d-yellan akka. Ma yella tintervenir-d ddula, ad texdem akken umi neqqar tesqif lasɛar, ad d-tger iman-is, ad k-d-obligi, ad yuɣal d acu ara yeḍrun mbeɛd d ṭṭawabir. Bac ad d-taɣeḍ tacekkart deg yiɣil, ilaq-ak snat tlata swayeɛ deg la chaîne. Wagi d le côté n l'économie, s yes i tebded ddunit. Nebɣa-t neɣ nugi-t. Yegra-d kan ad d-naki ad nẓer timsal amek leḥḥunt. Acu ssebba i s-tettaɣlay sselɛa uqbel Remḍan? Parce que la demande ɣer da. Win yettkunsumin tacekkart deg uwren yettawi tlata. Win yessen tacekkart n uyefki yettawi rebɛa. Win yeḥwaǧen tabwaṭ n lqahwa yettawi snat. I ula deg wussan imezwura n Remḍan, tapuciṭ n ccerba, tezmer ad s-teṭṭef aggur n Remḍan complet, awi-d 10 kilu n ccerba. Awi-d 6, 7 kilu n weksum. Awi-d tlata, rebɛa yuẓaḍ. Melhufit lɣaci. Melhufit. Ad truḥeḍ ɣer uǧewwaǧ, ad tafeḍ la chaîne ɣer da. Ar ubucri, la chaîne ɣer da. Ar les marchés n lxeḍra ɣer da. Yerna le malheur, neẓra akk belli txetter sselɛa. Txetter yerna ttawin-tt-id ad texser deg yexxamen-nsen, wala ad tt-ǧǧen ad tt-yaɣ igellil moins cher. I tmura nniḍen ur nesɛin ara la relation d ddin, ur llin ara d inselmen. Mi ara d-awḍent kra n lmunasabat akkagina, ttṣubbun-d les prix ɣer nnefs. N'importe commerçant deg-sen ad iṣubb les prix ɣer nnefs. Nnefs le prix. Lḥaǧa n 20000 ad k-tt-id-izenz 10000. Bac tout le monde ad ččen. Tout le monde ad lsen. Tout le monde ad ferḥen. Tout le monde sɛan ad d-aɣen. Zemren ad d-aɣen. Nekkni Rebbi subḥanahu yefka-yaɣ-id ṛṛeḥma. Ciṭ ugeffur i d-yeɣli, yebɛed ciṭuḥ ubrid ansa ara d-ḍewren iṭaksiyen, ssulin-tt ar 100000 i la place. Si 35000 ar 100000 i la place. Iḍelli kan. 100000 i la place. Si 35000, mačči double. Iɛedda fois trois. 35, i 35, i 35, ṣafi rnan 5000 fois trois. Agad Rebbi. Ciṭ n waman, yefka-d Rebbi ṛṛeḥma, lɛibad bɣan ad tt-rren d nniqma. Bɣan ad xedmen ayen ur yexdim ara Iblis, ɛlih lɛna. Nekkni aytmaten ilaq ad nḥareb ccɣel am wagi. Bien sûr, ilaq ad nemyeṭṭaf afus deg ufus. Mbeɛd, ma yella tṣubbeḍ-as-d les prix ɣer nnefs, fiḥel ma txedmeḍ-as meṭɛam ṛṛeḥma. Eǧǧ-it ad yečč gar warraw-is ad yefreḥ. Err-as kilu n weksum-nni n 200000, err-as-t-id 100000. 50000 i kilu uyaziḍ, err-as-t-id 25000. Ixi d lmunasaba n ṛṛeḥma, ixi. Ixi toute l'année ad txeddmeḍ, ad tessalayeḍ iṣurdiyen, ad teččareḍ rriku. Ixi aseggas kamel. Yefka-d Ṛebbi lmunasaba deg ara tesferḥeḍ igellil. Ayɣer ad... Yerna nekki akk, illa ma raḥim Ṛebbi. Nekki akken ma nella. S kra n win yeffeɣ leɛqel, s kra n win melhufen ɣef sselɛa, les complices di ccɣel-agi-ni, bac ad yernu ḍḍeɣṭ, ad yernu taɛkumt ɣef igellil. Yuɣal yettxemmim ɣef yiwet lḥaǧa, tarewla. S kra n wemdan i twalaḍ akken i tarewla si tmurt. Tarewla. Axaṭer-nni yufa-d ḍḍeɣṭ si la société ar waytma-s. Ad iruḥ ɣer utransporteur ur s-yezmir ara, ad iruḥ ɣer uqehwaǧi pur, ad iruḥ ɣer uǧewwaǧ neɣ boucherie, ur d-ittxayal ara akk ad yekcem ɣer la boucherie. L'alimentation diɣ kif kif, ixeddaren diɣ kif kif, ad d-yehdu Rebbi lxelq-is. Ay atmaten, lɛibada n Sidi Rebbi testawǧibu minna ad nḍeḥḥi. Taḍḥiya. Eǧǧ ciṭuḥ deg lḥeqq-ik, eǧǧ ciṭuḥ di rrbeḥ-ik, xdem s ras lmal. Ma huwa, ayɣer yeɛni? Ayɣer ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ s ras lmal? Yiwen waggur i tesɛiḍ deg useggas. Wa in kan d lɛibad lmumnin, kter xirhum. D nettmictin d aẓawali, ad d-iɛeddi yiwen d amsebrid ɛabir sabil, wid ixeddmen meṭɛam ṛṛeḥma xemmen, wid i d-yettawin ttmer ɣer lǧameɛ, aɛṭihum ṣṣeḥḥa, wid yettawin aman ɣef ttarawiḥ, llan wid lmumnin kter xirhum. Mi s-nini ma yekfic, wigad-agi xedmen lɛali-hum, ayen ssnen, ayen umi zemren xedmen. Wiyaḍ, ilaq ad nruḥ ad s-nerr aḥdid i l'exploitation de la religion. Ur nettili wara complice deg l'exploitation neɣ deg istiɣlal ddin, neɣ istiɣlal cɛair ddin. Munasaba n ddin i d-yerzan, d l'occasion n Remḍan, ad nettekki akk deg ddeɛwessu igellil. Yuɣ ur zmireɣ ara ad tqerreb. Wellah, ar la lɛibad ar ttagin, ar tthabin, ad d-taweḍ lmunasaba n ddin à cause de ça. Wellah, ar ttaggaden Ṛebbi, ad lɛibad yettamnen s Ṛebbi, ad lɛibad lmumnin bḥal Muselṭin, waḥeq Ṛebbi ar ttaggaden, ar tthabin, ad d-taweḍ lɛid, neɣ ad d-yaweḍ Remḍan à cause de ça. Parce que ulac tarewla. Anda yerra, ad t-id-tečč tmest. Ma yerra à l'alimentation, ad t-id-tečč tmest. Dɣa ma yesɛa igerdan imecṭaḥ meskin ur d-nhedder ara. Aḥlil. Aḥlil fell-as. Nina aḥlil. فصبر جميل. As-nini ṣṣber ǧamil, ur jehel ara dagi. Ur jehel ara. Ad d-ihdu Ṛebbi lxelq-is, d lǧehl i ixeddmen annect-agi, mačči d leɛqel, mačči d liman, mačči. Ayagi aytmaten d ayen yeɛnan apréparé meɛnawiyen. Yenna-ak ilaq ad tuẓumeḍ, ad tderrbeḍ iman-ik deg waggur-agi n Ceɛban. Ccɣel n usportif neɣ ujewwur imyurar, mi ara kecmen ɣer stade neɣ ɣer wannar i wakken ad leɛben neɣ ad uraren, ilaq ad d-yeccufi ciṭuḥ iman-is bac ad yekcem ɣer wannar. Win ara ikecmen diɣ ɣer lebḥer, yewweḍ-d akken yeḥma, uqbel ad yekcem ɣer waman, ilaq ad yessired akk bien iman-is akkagini, bac ur yettcukki wara lkurnin-ines. Bac mi ara yessuṭi ɣer daxel n waman, kif kif, mi ara s-tprépariḍ i Remḍan, ilaq ad theggiḍ, ilaq ad tderrbeḍ deg waggur-agi n Ceɛban. Ɣef wayagi i ideɛɛu Rasulullah صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. A Sidi Ṛebbi, barek-aɣ deg waggur-agi n Ceɛban, rnu leɛnaya-k ma ur tesḥeḍreḍ i waggur n Remḍan, xas umma yiwwas. Nekkni nmumen, ama d aẓawali, ama d wayeḍ nniḍen. Ad s-nini xas qessiḥet teswiḥt, xas ḥercawet teswiḥt, mais أظهر فرحك بالله عز وجل. Sbeggen-d lferḥ-ik s Remḍan, sbeggen-d lferḥ-ik s ccaɛir n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, ineɣ ma ahat ad d-iɣit Ṛebbi, ur neẓri ahat llan lɛibad ad ten-id-ihdu Ṛebbi, balak ad sahlen cwiya, amek ara tixfif cwiya la pression, amek ara yixfif ḍḍeɣṭ yellan ɣef igellilen msakit. Ad nheggi iman-nneɣ, ad nessedɛni iman-nneɣ tirza ɣer lǧameɛ, daɣen, tirza ɣer lǧameɛ. Ilaq bnadem ad yettessi amek ara d-yettẓalla lewqat-is di lǧameɛ. Xas lɛibad d ixeddamen, lɛibad mecɣulit, aḥlil, lɛibad akk neẓra, di la société ideg i nettidir, neẓra à peu près lɛibad bɣan lǧameɛ, bɣan, ma aḥlil, ur sen-tettunefk ara tegnit. Ad d-yaweḍ yeɛya, maɛlic, ad s-nini xdem un effort, tesɛiḍ aggur deg useggas, rnu cwiya, rnu cwiya, sacrifier cwiya. Ruḥ derreb cwiya f lmeɣreb, derreb cwiya ɣef lefjer, derreb cwiya ɣef lɛica, ma tewɛiḍ daɣen xas akka ciṭuḥ ɣef ṭṭuhr d lɛaṣer, bac akken ad tessedɛneḍ i yiman-ik tirza ɣer lǧameɛ, xas teɛyiḍ, neẓra, neḥṣa, nefhem. Rnu tis snat, uẓum, win izemren ad yuẓum. Tis tlata, win ur yezmiren ara ad yuẓum, ad t-ixelleṣ. D leḥram fell-as ad yuẓum ma yella ur yezmir ara ad yuẓum. Llan lɛibad bḥal lmuselṭin d lmumnin ttaggaden Ṛebbi, sɛan lɣayra ɣef ddin, ama d imɣaren-nneɣ, ama d timɣarin-nneɣ, surtout imɣaren, msakit, ad tafeḍ 76 limara di chronique deg-s, mi tin lɣayra-nni ɣef ddin, akini, ha, nekk ad uẓumeɣ, ya Ṛebbi mmuteɣ. Xaṭi, ad s-nini Ṛebbi ur yebɣi ara annect-agi. Ṛebbi yugi annect-agi. Win yesɛan arraw-is ad xellṣen fell-as, si ussan imezwura di Remḍan ad d-nini, mbeɛd acḥal à peu près. Sinon, ečč-it, xelleṣ-it lweqt i tewɛiḍ. Tzemreḍ ad txellṣeḍ ussan imezwura yelha, tzemreḍ ad txellṣeḍ di tneṣfit yelha, tzemreḍ ad txellṣeḍ di taggara yelha, tzemreḍ ad txellṣeḍ après Remḍan yelha. Nta u lqudra-inek, kečč akk tezmert-ik ay amdan. Tesɛiḍ lweqt aseggas deg ufus-ik. Tebɣiḍ ad ten-tefkeḍ cash, tebɣiḍ ad ten-tefkeḍ par tranche, tebɣiḍ ad ten-tefkeḍ facilité. Ṛebbi yefteḥ-d akk tiwwura. Bac akken lweɛda-yagi, bac akken ad tḥusseḍ belli tparticipiḍ deg lɛibada-yagi. Ur tezmireḍ ad tuẓumeḍ, tṣeddqeḍ. Bac yal yiwen deg-neɣ ad iḥuss belli yexdem ciṭuḥ n ldevoir-ines gar-as d Ṛebbi deg waggur-agi. Ur tezmireḍ ara ad tuẓumeḍ, yeǧǧa-d Ṛebbi lbadil. Ur tesɛiḍ ara akk, c'est pas un problème. Ur ttxelliṣ ara akk. Tesɛiḍ ara ad txellṣeḍ. Amer d lebɣi di tuddar, ad sɛun les comités de village, neɣ tijemmuyaɛ, les associations par exemple, wigad-agi ara ixedmen lwaǧeb. Ma yella ulac, yeẓra-tt-id Ṛebbi, ur d-inni ḥedd i ḥedd. Sidi Ṛebbi yeɣra-k-id ɣer daxel n wul-ik, bla ma tenniḍ-d, bla ma tessawḍeḍ i tilifun ar lmacayex, bla ma tqerrbeḍ aqerru-k. Lmuhim, bnadem, nniya. Nniya, lqesd, sɛu kan nniya gar-ak d Ṛebbi subḥanahu, ad fetḥent tewwura weḥd-nsent, tekkseḍ. Ṛebbi ur yeǧǧi ḥedd. Ad nedɛu Sidi Ṛebbi, ad aɣ-isken iberdan qbel ad ɣ-faten, wa aɣ-yawi Ṛebbi d ubrid-is, ncallah, wa aɣ-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ad sen-nini i lmumnin i merra, ncallah, d inebgi-agi n Remḍan d-ileḥḥun, ncallah, d win ad d-yawin lbaraka, di tezmert akked texriḍt. Ncallah, tagmat-nneɣ ad tt-nhenni, lemḥibba-nneɣ ad tt-nhenni. Amerkanti ad yeɛqel igellil, lɛibad ad myeɛqalen d aytmaten, ad myeɛqalen akk lɛibad belli lɛibad n Sidi Ṛebbi. Ncallah, taɛkemt ad tifsus, wa ncallah ad tekkes, ad teɛyu ccedda, ad tekfu ccedda, ad nili akk, ncallah, nefṛeḥ akk, nesɛedda akk lḥeqq-nneɣ di ddunit. آمين، آمين، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله.